Үтүө күнүнэн сахам дьоно! Көрдөрөр уонна иһитиннэрэр Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээссийэлиин үбэрсиэт. Бүгүн Сырдат подкаст саҥа биэритин көрөҕүт. Биһиэхэ ыалдьыттыыр олоҥхо билим чинчийэр үнүстүүтүн билим үлэһитэ Марианна Тимофеевна Сатанар. Үтүө күнүнэн Марианна Тимофеевна. Үтүө күнүнэн. Марианна Тимофеевна бу сыл олунньу ыйыгар Майкоп куоракка олоҥхону чинчийэн, дьоһун диссертээссийэни көмүскээн, учуонай степень ылбыта. Марианна Тимофеевна бүгүн биһиги биэриибитигэр эн үлэҥ-хамнаһын уонна диссертацияҥ туһунан кэпсэтиэхпит. Марианна Тимофеевнаттан эн биһиги иннинээҕи ыалдьыппыт курдук эмиэ бу олоҥхоҕо, саха эйгэтигэр, саха култууратыгар эмиэ хоһуччу кэлбит киһигин. Дьэ ол туһунан ырдат эрэ биһиги истээччилэрбитигэр. Чахчы оннук мин идэбинэн физика уонна астрономия учуутала буолабын. 1993 сыллаахха Саха государственный университетын физическай факультетын бүтэрэммин Дьокуускай куорат 31 нүмердээх оскуолатыгар учууталынан үлэлээбитим. Онтон 2010 сылтан саха поэзиятыгар ити поэзия умсулҕаннаах ухханыгар ыллараммын сахалыы хоһооннору суруйарынан дьарыктанан барбытым. Бу тыл ухханыгар кэмниэ кэнээс хомнуо хойут хим биир хас биирдии киһиэхэ оннук буолара булу тиийэн иҥнибит сирим олоҥхо буолбута. Ол ата олоҥхоҕо чахчы тыл-өс бараммат баайа, саамай саха тылын дириҥ байҕала манна баар диэммин олоҥхоҕо тиийбитим. Ол кэмнэргэ 2016 сыллаахха туттарсаммын магистратураҕа литератураҕа киирбитим бастаан. Онтон харсыҥ күнүгэр чэ фольклорга даҕаны туттарсан көрүөххэ диэн туттарсан киирбитим. Инньэ гынан талыы боппуруоһа турбутугар фольклор дуу, литература дуу диэн Варвара Борисовна Окрокова наһаа үчүгэйдик миэхэ маннык диэн сүбэлээбитэ. Поэзия диэн дууһа чыпчаала дууһаттан тахсар тыллар кинини киниэхэ киһи арааһа үөрэппэтэ булу диэн онон буллаҕына эн тылы дириҥник чинчийэҥҥин бу тылы өйдүөххүн баҕарар буоллаххына олоҥхоҕо барарын ордук диэбитэ инньэ гынаммын мин Поэзия диэн учулта кырдьык состояние души дии санаабытым сөп. Ол иһин буоллана чэ оччотугар чахчы фольклорга барыһыкпын диэн бу Василий Васильевич Ларионов кафедратыгар фольклор кафедратыгар киирэммин 2016 сыллаахха үөрэммитим. Бу үөрэнэ сылдьаммын бастакы күннэртэн уже маннык өйдөөбүтүм чахчы даҕаны олоҥхону чинчийии диэн олус интэриэһинэй эбит диэн. Уонна буоллаҕына наука эмиэ наһаа умсулҕаннаах, бэйэтэ эмиэ угуйар амтаннаах эбит диэн өйдөөбүтүм. Поэзия курдук эмиэ. Аха киһини наһаа тардар күүстээх диэн олус интэриэһинэй дириҥ эмиэ өйдөбүллэр манна бааллар эбит диэн. Уонна мин бэйэм били арый да эдэр сааспар буолбатах уже этэргэ дылы эмэн сааспар кэлбит буоламмын уже нуучалыы эттэххэ осознанно бу эйгэҕэ киирбитим уонна физик быһыытынан ол харахпынан уже олоҥхону көрөммүн чинчийиилэрбин онтон саҕалаабытым 18 сыллаахха магистрантураны бүтэрэрбэр наукаҕа барабын диэн олох лаппа быһаарыныы ылыммытым уонна бу олоҥхону чинчийэр институтка үлэҕэ киирэммин күн бүгүнүгэр дылы үлэлии сылдьабын. Дьэрэ Марьяна Тимофеевна, эн оттон тиэмэҥ олоҥхону естественнай, научнай хайысха ньымаларын, онааһын бэйэҥэтэн аһарбытын курдук билиилэрин туһанан үөрэтии диэн дии. Ону бу тиэмэҕэ эн хайдах кэлбиккини мин 2016 сыл өйдүүбүн. Баһылай Баһылаевич Илларионов үбүлүөйдээх алыгар аналлаах конференция буолбут. Онно эн биһикки мин оскуола үөрэнээччитэбин, эн маҕыстыр буолаҥын устудьуоҥҥун биир лекцияҕа докладтаан турардаахпыт. Онно эн чыһылалары үөрэтэн докладтаабыт. Дьонтон ол бу тиэмэҕэ кэлиин хайдах барбытай? Хайдах барбытай диэн. Чыһылалары. Чэ биллэн турар математика өттүттэн көрдөххө, чыһылалар олоҥхоҕо туттуллуулара элбэх. Ол гынан баран сакральнай өттүттэн көрөн именно бу сакральнай ис хоһоонноох атын өйдөбүллэртэн туттуллар чыһылалар диэннэр эмиэ бу олоҥхоҕо бааллар. Маны таһынан олоҥхоҕо физика сокуоннара элбэхтэр көстөллөр, элбэх физика теориялара бааллар. Маны таһынан атын даҕаны точнай наукалар, холобура геометрия курдук интэриэһинэй. естественнэй предмет эмиэ өттүттэн көрөн чинчийиэххэ сөп олоҥхону диэн ити мин үлэлиир кэмнэрбэр өйдөөбүтүм. Уопсайынан мин биир этиэхпин баҕарам. Маннык концепция баар сөп. Мин бэйэм биир концепция маннык диэн. Наука диэн киһи өйүттэн, киһи толкуйунан тахсыбыт өйдөбүл. Уопсайынан бу эйгэ буолар буоллаҕа дьиһэп. Ону буоллана бу физика сокуоннара буоллаҕына айылҕа сокуоннарын көрдөрөллөр. Киһиттэн төрөөн тахсыбыт айымньы барыта киһи айымньылара, ол быһыгар олоҥхобут эмиэ, ол быһыгар биһиги холобура физикабыт даҕаны, химиябыт даҕаны, геометриябыт да, математикабыт да барыта киһи толкуйуттан тахсыбыт бу туохтар буолаллар сөп, наукалар, билимнэр буолаллар. Ол эбэтэр буолана киһи өйүттэн санаатыттан толкуйуттан тахсар буоллаҕына, бу манна киһи өйүгэр санаатыгар бүдүмүк өйүгэр санаатыгар сытар төрүкү архетипическай өйдөбүллэр киһи айылҕа оҕотун буоларын быһыытынан кини физика да сокуоннарыгар көстүөн сөп, ол же сокуоннар этэргэ дылы олоҥхоҕо даҕаны, ханнык баара литературнай произведениеҕа даҕаны, ханнык баара социология да эйгэтигэр, атын даҕаны гуманитарнай билимнэргэ көстөр эмиэ диэн сөп. Маны олох дириҥник чинчийдэххэ, ол архетипическай өйдөбүллэргэ быһалыы тиийиэххэ сөп. Холобура гуманитарнай наука өттүттэн ылан көрдөххө, биллэн турар ити Веселовскай саҕаттан, Проб хаҕаттан биир хүннү кинилэр тутуһаллар. Ол буллаҕына, холобура Веселовскайын аатырбыт литературоведда кини буллаҕына туох чиэн көрөр дьэ араас омуктар араас кэмнэр архетипическай өйдөбүллэрин кини чинчийэргэ олоҕун тухары дьулуспута эһэп наһаа үчүгэй кинигэлэрдээх аха ол ону киһи контекстан биле ааҕа олорон өйдүүр бу наукаҕа кини чинчийээччи быһыытынан тугу этэ сатаабытый тугу ситиһэ сатаабытый диэн сөп онтон буоллаҕына биир өттүнэн гуманитарнай наука улахан кыһалҕатынан көрдөххө элбэх учуонайдар бэлиэтииллэринэн вариативность диэн өйдөбүл наһаа киэҥник баар сөп ол аата буолана бу вариативность иһигэр эн олорон эрэ ол вариативноһы чинчийэҥҥин тиийэриҥ дуу ол архетипическай өйдөбүллэргэ эбэтэр буоллаҕына эн ырааҕынан ылбакка холобура точнай наукалар эмпирическай ньыманан быһаарбыт сокуоннарын теорияларын өттүттэн маннык туох чоххой фундаментальный сокуоннар буоллахтара диэһэп да ол эмпирическай ньыманан булуллубут точнай наукалар ньымаларынан булуллубут сокуоннары уонна теориялары гуманитарнай наукаларга бу баар диэн көрдөххө мин санаабар ити киһи архетипическай өйүгэр санаатыгар олоро сылдьар өйдөбүллэргэ быһалыы тахсыахха сөп. Ол иһин мин ити вариативнаһы тугунан бу универсалиялары именно инвариант быһыытынан үөрэтэбин. Тоһудургутун этэттэххэ, бу айылҕаҕа баары киһи ол хокуоннары киһи бу оҥороругар айар-тутар оҥоһугар бартыгар кини хатылаан туһанар. Бар. Бастатан турар киһи айылҕа оҕото. Ол иһин ол айылҕа сокуоннара киһиэхэ бэйэтигэр эрэ буолбакка, кини оҥорон таһаарар, илиитинэн да оҥорон таһаарар, өйүнэн да оҥорон таһаарар айымньыларыгар барытыгар баар. Онутун булар буолан киһи ону бэйэтэ билбэккэ да хаалар. Ти бүдүмүк өй диэн чэй баатыгаттын Да, ди. бүдүмүк өй санаа ити аата буоллаҕына мифологическай өйдөбүллэр сеп. Итиннэ биһиги уже атын хайысхаа тиийэн хаалабыт. Холобура бу билиҥҥи бүгүҥҥү дьалхааннаах күннэргэ кэмнэргэ биһи олоробут. Аха, бу кэмнэргэ механабар олус тоҕоостооҕунан актуальнай нуучалыыта эһэп. Буолар дьаһаныыбын бу вопрос именно киһи мифологическай өйүн санаатын дириҥник чинчийэн ырытааһын диэн эһэп. Ити архетиптар инньэ олороллор диэтим. Ону таһынан бу мифологическай өйдөбүллэр кинилэр түҥ былыргы киһи баар буолуоҕуттан бу сиргэ баар буолуоҕуттан кини өйүгэр-санаатыгар бааллар, кини оҥоһуктарыгар, кини олоҕор-дьаһаҕар барытыгар бу көстөр. Киһи аймах олоҕун оҥосторо барыта оннук сценарийынан барар дии саныыбын. Бу мифологическай өйдөбүллэр структураларынан мадьыаллар бааллар онно аха архетипическай мадьыалларынан аха оччотугар буоллаҕына бу бүгүҥҥү Күҥҥэ сыһыаран эттэххэ, олох-дьаһах, уопсайынан бу общество олоҕо-дьаһаҕа барыта этническэй даҕаны, экономическай даҕаны, экологическай да өттүнэн бу именно хатараабыт кэмҥэ дьылга эһэп, хо бу мифологическай өйдөбүллэри үөрэтэр олус тоҕоостоох дии саныыбын. Олус тоҕоостоох. Тоҕо диэтэххэ бу мифологическай өйү-санааны өйдүүр билэр буоллахха, киһини өрө таһаарыахха да сөп, холобура иитии да өттүгэр. Холобура инникитигэр прогноз быһыытынан нуучалыы эттэххэ да, кэтээн да көрөөһүннэргэ туттуохха сөп бу өйдөбүллэри. Эбэтэр төттөрүтүн киһини маннык билингин даже манипуляциялыахха сөп дииллэр. Хэп тоҕо диэтэххэ киһиэхэ бу бүдүмүк өйүгэр санаатыгар олорор ити өйдөбүллэр киһи онно бэринэр. Киһи онно бэринэр. Холобура бу олоҥхону ылан ыраахтан ылан эппэккэ Сергей Юрьевич Неклюдов этэрин курдук эп олоҥхоҕо көстөр үрүҥ айыы тойон кини дьайыыта кини дьону кытта бу хайдах аан дойду айыллан аан бастаан хайдах кини баар буолан хайдах кини бу сири дойдуну айбытын дьону сэргэни аллараа түһэрбитин да барыта ол олоҥхоҕо ойууланара ити сыһыан үрүҥ айыы тойон таҥаралар диэн өссө атыннык этиэххэ сөп кинилэр элбэхтэр да бу айыылары кытта орто дойду орто дойду оҥоһуутунан оҥоһуулаах киһи сыһыана бу билиҥҥи былааһы кытта норуот сыһыаныгар көстөр диэн билиҥҥи олоххо сыһыаран эттэххэ. Дьэрэ интересный баайтык олоҥхо тиэмэтигэр дьэкиллэрин эрэҕин. Эп онон да бэйэн чинчийбиккинэн олоҥхону үөрэппиккинэн те туох түмүктэргэ кэллиҥ диссертацияҥ туһунан дьэби истээччилэрбитигэр сырдатар. Диссертациям оттон эппитим курдук саҥа ньыманы апробациялааһын диэн олото тургутан көрөөһүн диэн этиэххэ сөп буолуо хахалыыта. Хаҥа ньыманан чинчийэммин олоҥхо тиэкистэриттэн бу физика сокуоннарын, физика теорияларын, холобура теория Эйнштейна да, холобура теория космопланетарного феномена человека, да? Эти астрономия да өттүттэн, физика да өттүттэн олус элбэх теория света наһаа үчүгэй бар, корпускулярно-волновая теория света эмиэ наһаа үчүгдүк көстөр, да? Квантовая физика, эти теория струн наһаа үчүгдүк көстөр олоҥхоҕо диэн. Кинилэр уратылара диэн буоллана холобура физика сокуона уравнение быһыытынан бэриллэр буоллаҕына, бу олоҥхону ааҕа олорон холобура биир матыып Ол онно буолар быһыы-майгы кэннигэр мин ол хокуону көрөбүн. Дьэрэ бэрт интэриэһинэй. Марьяна Тимофеевна чон эн бу олоҥхону үөрэтэргэр эн олоҥхо тылын-өһүн кытта дуу, образтарын кытта дуу, сюжетын кытта дуу, тугун кытта чолкуйлыгын эбэтэр бүүс бүтүн олоҥхону бүтүн систиэмэ курдук көрөҕүн. Ити буоллаҕына олоҥхону чинчийэр чинчийии биир халаата диэххэ сөп. Биир халаата буолар направление нуучалыыта сөп. Семиотика. Ол ата буоллаҕына знаковай система курдук үөрэтэбин мин олоҥхону. Знаковай система олоҥхону чинчийии уопсайынан маннык таһымнарынан арахсар сөп. Холобура, аан бастаан маннык көстөр өттүгэр хытара матыып уонна сюжет структурата кэлэр сөп. Онтон иһирдьэ киирдэххэ уже тыл структуратыгар киирэҕин сөп. Онтон иһирдьэ маннык киирэн истэххэ өссө знаковай система быһыытынан олоҥхону чинчийиэххэ сөп. Ол это знаковая система диэн кини основной были терминнарынан, өйдөбүллэринэн знак, символ, код. Ол ата код холобура боростуойдук ылан эттэххэ биир эпическэй формулаҕа аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр-силик байалаах аан ийэ дайды. Чэти биир эпическэй формула кэрчиктиһэ. Ити түгэҕэр туох саҥатар? Ити түгэҕэр буоллаҕына дьэ бу туох баар солнечный системабыт тоҕус планетата бэйэтин орбитатын тула эргийэ-эргийэ күн кэнниттэн эргитэн эргитэ эккирэтэн баран иһэр бу аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойду диэн солнечный система хамсааһына барыта көстөр. Дьэ хахамындырын көр. Аха, хахамындыр аны буланан наһаа интэриэһинэй ити аан дойду айыллыытыгар көрдөххө, үрүҥ айыы тойон ити Ионова Андросова олоҥхотугар да бэйэтин оҕолорун айыыларын бу халлааннарынан түһэртиир. Хэп халлааннарынан түһэртиир, орто дойдуга олоҕу олох оҥосторугар урааҥхай сахаҕа көмөлөһүҥ диэн сөп. Бу халлааннарынан түһэртииригэр хардыыттан хардыы наһаа үчүгэйдик теория чисел диэн. Теория чисел Пифагор теориятын нөҥүө чыыһылалар нөҥүө холобура үрүҥ айыы тойону биир чыыһыла курдук көрөҕөн кини айааччы диэн хэп. Айааччы диэн ол биир буоллаҕына геометрия өттүгэр көһөрдөххө кини буол точка буолар хэп. Икки буоллаҕына линия буолар. Үс буоллаҕына треугольник буолар, түөрт буоллаҕына квадрат буолар. Хэп итинник курдук объем, плоскость иҥин диэн өйдөбүллэр маннык төрөөн тахсаллар. Оннук гынан маннык олоҥхо вселеннайын нуучалыыта или дойдутун ди олоҥхо үс дойдутун быһыытын таһаатын уруһуйдаан таһаараҕын. Ол уруһуйдаан таһаарбытым арай кини наһаа үчүгэй маннык пирамидальнай конструкция буолан таҕыста. Ол оройугар холобура биир точка ол үрүҥ айыы тойонун олорор, хаттыгастарынан бу оҕолорун түһэртиир. Онтон орто дойду мадьыала буоллаҕына саха балаҕанын мадьыала хоту хоҕуруу илин арҕаа ити хаха олус мындыр омук ити ити хахаҕар буолбатах элбэх омукка баар сеп ити именно тугар олоҕор дьаһаҕар туттар ити туохтара проекциялара диэххэ нуучалыыта хэп көстөр Һэ ити быһыы балаҕан быһыыта нуучалыы эттэххэ усеченная пирамида уонна уоллаҕына аллараа дойду быһыыта наһаа үчүгэйдик олоҥхоҕо эмиэ этиллэ сылдьар кини кэтит үтүгэн диэн Үтүгэн. Кэтит үтүгэн диэн. Кэтит хэп. Ону буолана Алексей Алексеевич Кулаковскай научные труды кинигэтигэр наһаа үчүгэйдик быһааран биэрэр. Бу Аллараа дойду кырыыһатыгар туран эрэ диир. Ол аата орто дойдуттан туран эрэ диир. Аллараа оҕустахха диир. Баттылаатахха маталдьыйбат, кэбилэтэххэ кэбэлдьийбэт диир сөп. Кини кэтит үтүгэн диир. Хэп. Ол аата буона кырыыһа диир була биллэн турар бу орто дойду аллараа өттүгэр баар диэн саха өйдүүр. Аха. Уонна ити үһүөннэрин дойдуну үһүөннэрин холбоотоххо кини маннык үчүгэй пирамидальный конструкция буолан тахсар. Но биһи биири өйдүөхпүтүн наада. Бу хамсаабат балаһыанньатыгар. Кини хамсаатаҕына, эргийэн киирэн бардаҕына, бу пирамидан конус буолар. Ол конус быһыытынан солнечная система эмиэ айаннаан иһэр. Ол конус быһыытынан сириҥ эмиэ бэйэтин сүнньүн тула эргиэрэ эмиэ ол быһыыга таһааҕа көстөр. Ону бэйэтин кэмигэр Акулина Серафимовна Попова диссертациятыгар аан бастаан киллэрбитэ. Мин кини үлэлэрин наһаа сыаналыыбын, наһаа хөбүлүүбүн, хос-хос ааҕарым элбэх. Кини үлэтин халҕааһын курдук даже этиэхпин сөп бу үлэни. Сөп, сөп. Чонна кини хахолон хотугар олоҕуран чинчийэр да Кини хахолон хотугар олоҕуран чинчийэр. Дьоннотон бу философияҕа көмүскээбитэ. Туох курдук научно-естественнай ньымалары билиилэри туһанан олоҥхо матырыйаалыгар чинчиилэри ыыппыт учуонайдар өссө кимнээх ааттааххын сөбүй? Биһиэхэ саҕалартан сахалартан бастакы саҕалааһынантан ити Акулина Серафимовна Попова кини философия билигин хадьыдаата хомойуох иһин биһини кытта билигин суох онтон теоретическай методологическай өттүнэн көрөн ырыттахха бэйэтин кэмигэр ити нууча улахан бөдөҥ фольклористара үлэлэригэр маннык барыта отон курдук маннык ыһылла сылдьан кинини маннык отон курдук ылхаан ылыахха наада баар кинилэр тылларын тамаҕар баар кинилэр контекстарыгар баар Кинилэр туу көрдьүү хатааннар маннык ньымаларга тиийбиттэрэ баар. Ол гынан баран кэмэ оннук этэ. Ону өйдүөххэ наада. Кинилэр ити хайысханы хайыннарбакка хаалбыттарын туһунан Андрей Топорков наһаа үчүгэй ыстатыйалаах. Тоҕо маннык буолбутун, тоҕо репрессия түбэспиттэрин, тоҕо бу историческая школа Веселовскай киэнин ыспыттарын, тохпуттарын. Ити итиннэ все-таки туохчаххаһаби идеология өттө кыттыһан ити хайысха бэйэтин кэмигэр үчүгэйдик сайдыбакка хаалбыт. Ол гынан баран, бу билиҥҥи биһи чинчийэрбитигэр күстээх теоретическай база баар дии саныыбын мин. Ити кинилэр үлэлэригэр олоҕуран. Дьэ көрүүҥ отой хаха фольклористическай школатыгар отой чыҥхатын көрүү буоллаҕа дии. Чыҥха атын көрүү аха. Фольклор фольклористар уонна бу научно естественно хайысхаттан ыраах дьон гуманитарийдар эн этэргин кэпсииргин хайдах ылыналлар? Оттон бастаан ылыналлара уустук этэ диэн билиниэххэ наада. Онтон билигин били элбэхтэ кэпсээтэххэ син маннык өйдөнөр. Өйдөнөр уонна ылыналлар дии саныыбын мин билигин хэп. Уонна оттон биллэн турар элбэх ыстатыйа бэчээттэнэрэ, научное сообщество эн кэпсииргин били маннык суруйаргын бу чинчийэргин ылынара да ити барыта биллэн турар теоретическай методологическай өттүнэн күстээх база наада манна хайдах даҕаны пустой сиргэ ыллын даҕаны да эн чинчийэн маннык киирэн барбаккын аха онтон билигин мин санаабар хүрдээх өйдүүллэр дии саныыбын гуманитарнай наукалар хайда өттүттэн көрдөххө майкопка эмиэ наһаа үчүгэйдик ылыммыттара билиммиттэрэ уонна буоллаҕына кинилэр эмиэ ити ньымалары бэйэлэрин культураларыгар. адыктар культураларыгар, калмыктар культураларыгар, бэйэлэрин культураларыгар ууран көрөннөр эмиэ чинчийиэхтэрин баҕараллар. Оннуттан бу эн чинчийбит ньымаҥ дии апробацияны ааһан, бу олоҥхо материалыгар ааһан баран атын даҕаны эпостарга оннук ньыманы туһанан Оннук ньыманы туһанан, холобура бу 2000 кыһылга бастакы нүөмэргэ новые исследования Тувы ыстатыйа тахсаары турар, эмиэ кодтарга аналлаах. Онно мин тэҥнэбил ньыматынан саха олоҥхотун кытта Тува эпоһын ити точнай наука өттүттэн көрөммүн кодтары чинчийбитим. Онно ити геометрия пространств эмиэ ол же пирамида быһыыта именно быһыыта ити кинилэр эпостарыгар эмиэ көстөр диэн чуолаан онно ыйабын. Мин бу Сочи куоракка баран кэллим. Сочига бу биһиэхэ Арассыыйа биллэриллибит наука уонна технология түмүктүүр биир улахан тэрээһин буолан ааста онно. Тон биллэн турар биһиги гуманитарийдар хайдах эрэ били билиҥҥи кэм киэлитигэр оҕустаран хайдах эрэ арҕам-тарҕам сылдьабыт улахан болҕомтону даҕаны эрэйбэт курдукпут. Эрээри онно биир социогуманитарное направление диэн хайысха площадка үлэлээбитигэр ордук Курчатовскай институттан чинчээччилэр кэлэннэр кэпсээбиттэрэ бэйэлэрин үлэлэрин хамнастарын туһунан онто бу Курчатовский институт бэйэтэ бу ядернай физикаҕа күүстээх үлэлэринэн биллэр институт. Ону бу институтка анаан-минээн бу научнай, естественнай хайысхалар ньымаларын гуманитарнай наукаҕа туһанарга туһуламмыт, ону разработкалыыр, ону оҥорор, ону онон хааччыйар лаборатория баар. Онуттан бу лаборатория үлэһиттэрэ этэллэр. Гуманитарнай хайысхаҕа чинчийии ыытыллар түгэнигэр биһиги хайаан даҕаны естественнай научнай наукалар ньымаларын туһаныахпытын наада дииллэр. Онно биир эдэр эрчимнээх оҕус уол турда уонна хайдах буолаҕытый бу айылҕа сокуона айылҕа сокуонунан уопсастыбаҕа социумҥа бара турар отой туһунан хартыына кини отой туһунан быраабылардаах диэн оччоҕуна итини эн отой ылыммаккын ити уол Мин итини да билигин олохпут хаамыыта, олохпут сайдыыта оннук буолла. Хайаан даҕаны бу гуманитарнай уопсайынан аныгы наукаҕа олус тоҕоостоох кэм билигин конвергенция диэн өйдөбүл баар сөп. Ол ата бэйэ-бэйэлэригэр наукалар өтөн киирээһиннэрэ диэн. Онно манна гуманитарнай эрэ наукалар араас холобура ити этнология, этнография өттүттэн да, холобура ити антропология өттүттэн да, тыл өттүттэн да, фольклористика өттүттэн эрэ өтөн киирээһиннэрэ буолбатах. Итинниктэри биһи билэбит, междисциплинарный комплексный исследования буолалларын чинчийэлэр да. Ону таһынан бу точнай наукалар эмиэ гуманитарнай наукалары кытта өтөн киирээһиннэрэ хайаан даҕаны наадалаах, тоҕоостоох кэмнэрэ бу билигин буоллулар. Тоҕо диэтэххэ биһи билэрбитинэн бу гуманитарнай наукалара суох биллэн турар бу духовнай күстээх туох буоллаҕа диэһэп биһиги тирэхпит буолар. Холобура ити биһи олоҥхобутун да ылан көрдөххө омук быһыытынан да Онтон бу точнай наукалар бу гуманитарнай составляющая суох, нуучалыытын эттэххэ да, холобура сайдаллара эмиэ кутталы үөскэтэр. Тоҕо диэн? Тоҕо диэтэххэ билигин бу квантовай физиканы да ылан көрдөххө, генетиканы да ылан көрдөххө да, ити клонирование оҥорор буоллулар да, ити именно гуманнай өттө ити наукаларга суох буолан киһи аймах билигин кутталга тиийэн олорор. Ол эбэтэр бу наукалар хайаан даҕаны бэйэ-бэйэлэрин өйөсүһүөхтээхтэр, хайаан да бэйэ-бэйэлэрин кытта өтөсүһэн киириэхтээхтэр уонна биһиги точнай наукаларга бу гуманнай өттүн киллэриэхтээхпит. Онтон гуманизм, бу гуманизм баар гуманитарнай наукаларга вариативность элбэх туһугар да холобура киһи диэн составляющий бу киһи диэн өйдөбүлтэн тахсар өйдөбүллэри уопсайынан үөрэтэр буоллаҕа гуманитарнай наука ол киһиттэн бэйэтиттэн тахсар өйдөбүллэри бу эмпирическай ньымаларынан биһиги тирэхтээх оҥорон биэриэхпитин сөп. Ол эбэтэр икки өттүттэн этэргэ выгоднай. Интэриэһинэй. Онуттан бу киһини оҕону аймаҕы иитэргэ олоҥхо сүдү суолтатын биһиги барытын билинэбит. Диэн онтон бу олоҥхо эн көрөргүнэн уопсайынан мифологиятын эмиэ чинчийэҕин дии төһө былыргы айымньы диэн сыаналыыгыный? Олус былыргы айымньы. Мифология уопсайынан омукка барытыгар баар буоллаҕа дьиһэ. Бу киһи аймах феноменын быһыытынан этиэххэ сөп. Киһи аймах бүдүмүк өйө-санаата диэн. Бу бүдүмүк өйгө-санааҕа биир архетиптар элбэхтэр. Ол гынан баран хас норуот ол структурата холобура мадьыала биир. Ол гынан баран хас норуот бэйэтин бу хайдах. сиргэ ололорунан, ханнык тылынан саҥарарынан, дойдута хайдах рельефтааҕынан, хайдах климаттааҕынан, холобура, бэйэтин национальнай көрүүтүн ол призматын нөҥүө көрөн ол архетибын айымньытыгар биэрэр да. Ол национальнай уратытын нөҥүө таҕыстахха биир өйдөбүллэргэ тахсан кэлэҕин. Дьэ бэрт интэриэһинэй дии. Аха, биир универсалияларга, биир инварианнарга, биир өйдөбүллэргэ хэп. Билигин ити философия науката эмиэ уопсай общенаучные методы диэни хайыыллар. Кинилэр сеп хайыннараллар. Олор философия өттүттэн көрдөххө, уонна кини ол общенаучнай ньымалар бу точнай да наукалар, гуманитарнай да наукалары кууһан олорон биир ньыманан чинчийэллэр холобура да. Уонна кинилэри тэппитин курдук холбооттуур ньымалар. Ити бэҕэһээ эбэтэр аҕыйах сыллааҕыта эрэ баар буолбут өйдөбүллэр буолтах. Кинилэр уруккаттан олох буотун 16 19 үйэттэн бааллар. Итинэн элбэх философтар наһаа үчүгдүк кэпсиэхтэрэ, дьарыктана сылдьыбыттара. Ити точнай да наука, гуманитарный да наука диэн дьиҥинэ билим аамыстан баар буоларыгар ити Ньютон иин саҕана инник диэн арахсыбаттар этэ. Барыта биир наука этэ. Онтон кэнники инник арахсааһын барбыта, оннук барыахтаах да эбитэ буолуо, тоҕо диэтэххэ инник арахсааһын гуманитарнай точнай наукалар диэн арахсааһын баар буолан арыый да дириҥник маннык киирээһин баар буолбута. Онтон билигин бириэмэ бэйэтэ эрэйэр бу наукалар холбоһуохтарын наада диэн. Тоҕотун быһаардым. Дьэ, олоҥхо мифологизмын туһунан тугу кэпсиэххин сөбүй? Мифология. Мифология диэн оттон онно барыта тирэҕирэн турар буоллаҕа дии. Ону биһиги киэҥ араҥаҕа үгүс нэһилиэнньэ өйдөөбөтө диэн мин санаабар манна сытар. Хайдах эрэ мифологияны миф диэн фантазия, остуоруйа, туох эрэ өйтөн оҥорон көрөөһүн курдук саныыллар. Дьиҥинэн оннук буолбатах. Миф диэн дьиҥнээҕи историческай уруккуну да буолуон сөп, ол иннинэ история иннинээҕи мифологическай да кэмнэри кэпсиир. Ол гынан бу манна норуот бэйэтин өйүн-санаатын түмэн айылҕаны көрүүтүн образтаан тиэрдээһинэ, итиэннэ общественнай бэйэтин олоҕун-дьаһаҕын оҥосторугар өйдөбүллэри эмиэ образтаан көрөөһүнэ тириэрдиллэр. Ол сыһыаннар тириэрдиллэллэр мифологическай өйдөбүл нөҥүө. Бу холобура олоҥхо тиэкиһигэр наһаа уустук метафорическай диэн биһи ааттыыбыт. Метафорическай уустук араастаан иэҕэн, араастаан маннык уус-уран уус-уран тылынан тириэрдиллибит образтар холобура да онтон Ол хокуонун холобура боростуойдук этэргэ дылы били һыгынньахтаммыт хокуонун бу холобура физикаҕа, математикаҕа чыыһыла быһыытынан, геометрияҕа быһыытаһа быһыытынан, физикаҕа хокуон быһыытынан холобура киирэ сылдьар да. Онон буоллаҕына мифология диэн кини фантазия да туох да буолбатах, остуоруйа буолбатах. Кини мифология диэн дьиҥ чахчы түҥ былыргы киһи бу олоҕу көрөрө, айылҕа күүстэригэр сүгүрүйэрэ көстөр, айылҕа күүстэриттэн бу холобура этиҥ этэрэ да, холобура бу чаҕылҕан чаҕылыйара да, кини айылҕа күүстэрин кытта уопсай тыл булан сыһыан олохтоотоҕуна эрэ олоҕун-дьаһаҕын тыыннаах хаалар кыһалҕатыттан оннукка тиийэр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына хайаан даҕаны бу олоҥхоҕо баар мифологическай уобарастара даҕаны, өйдөбүллэрэ даҕаны мин санаабар бу чахчы элбэх учуонай диир эмиэ биһиги бу историческай кэрчиктэргэ ууран олорон мифологическай өй-санаа бу түҥ былыр палеолит, неолит, мезолит үйэтин саҕаттан бу тимир үйэтин нөҥүөлээн бу билиҥҥи кэмҥэ дылы хайдах сайдан кэлбитин ол эволюциятын, ол генезиһин үөрэтиэххэ сөп. Уларыйыы тэлэрийии элбэх онно. Аха, холобура ити фольклор өттүн көрдөххө олоҥхону эмиэ фольклор быһыытынан кинини биһи система курдук көрүөхпүтүн сөп. Ол ата уонна биһигиттэн тутулуга суох үйэ уларыйдаҕын ахсын фольклор бу образтаан эттэххэ таҥаһын уларыта уларыта бу сүрүн сүнньэ хаалар кини маннык уларыйан тэлэрийэн бэйэтэ подстраивайся гынан атыннык нууччалыы эттэххэ Неклюдов иннэ диирсэ кини маннык кэми кытта тэҥҥэ бассан иһэр трансформациялаан иһэр ону чинчийэллэр билигин ити Сергей Юрьевич Неклюдов этэринэн городской фольклор диэн баар буолла тюремный фольклор диэн баар буолла да Уопсай хаба быраҕан пост фольклор диибит да пост фольклор диибит итинник көстүү. көстүүлэри эмиэ чинчийэр олус интэриэһинэй хайысха буолуо этэ. Дьэ, оттон билигин эһиги үнүстүүт улахан бырайыаккытынан бу урукку сыллааҕы олоҥхолору, оттон эрдэтээҥҥи олоҥхолору, кэннинээҥҥи олоҥхолору эҥин хайдара били туох уратылаахтарын, туох ханыылаахтарын чинчийэн көрөҕүт, үөрэтэҕит. Дьэ, онон үс сылга бырайыактааххыт. Эн бэйэҥ үлэҕэр даҕаны онутун араас сылларгытын тахсыбыт дьиэҕэ табыллара дуһуруллан хаалбыт олоҥхолору араас кэм олоҥхоһуттарыттан суруллубут олоҥхолор эмиэ материал быһыытынан көрбүт буолуохтааххын. Онон бу эн үөрэтэр ньымаларгынан үөрэтэн көрдөххө бу биир олоҥхону ылан көрөҕүн, иккис олоҥхону ылан көрөҕүн, үһүс олоҥхону ылан көрөҕүн. Дьэ бу кэмиттэн тутулуктаах туора уларыйыылар бааллар да уохтар. Кэмиттэн тутулуктаах уларыйыылар биллэн турар бааллар. Биллэн турар бааллар. Ити эмиэ историческай өттүттэн көрөн ырытааһыннар хайаан да наадалар. Ол гынан баран били этэргэ дылы чинчийээччи чинчийэр ракурса нууччалыы эттэххэ хайысхата холобура да көрөрө икки уоллаах. Эбэтэр кини омук быһыытынан биһиги уратыбытын бу этническай именно самобытностьпыт өттүттэн көрөн үөрэтээһин эбэтэр бу универсалиялар уник туохтар өттүлэриттэн архетипическай өйдөбүллэр өттүлэриттэн көрөн үөрэтээһин. Мин холобура архетипическай өттүн физик быһыытынан таламмын ол өттүгэр үлэлиибин. Онтон бу хайысха эмиэ олус интэриэһинэй. Норуот быһыытынан уратыбыт да, омук быһыытынан туох өссө атыннаах эбиппит. Атын омуктары кытта тэҥнээн көрөөһүн чинчийэлэрин холобура ити олус үчүгэйдик арылхайдык тахсан кэлэртин көрөбүн сөп. Онон булана бу универсалия өттүн көрөр буоламмын мин тэҥнээн көрдөхпүнэ ити боппуруоска эппиттиибин. Ол ата мин хайа өттүттэн олоҥхоҕо мин чугаһааммын кини чинчиэрим бу хайысхам миэнэ ол универсалины хараҕым ону көрө сатыыр. Ол иһин буоллаҕына уларыйыы баар уларыйыы баар итидэ этиэххэ наада. Ого ол уларыйыылар кэллэригэр мин ол уларыйбат сүнньүн көрдүүбүн. Ити боппуруоһу халҕытаарыйан туба олоҥхоттон эпоһын чинчийдим диэтиҥ дии. Оннуттан атын даҕаны эпостар материалларын үлэлии да сылдьаҥҥын кэнэҕэһин даҕаны көрөр былааннаах буолуохтааххын. Онуттан бу универсальнай моделларыҥ диэн варианнарыҥ кинилэргэ хайдах көстөрүй? Уопсайынан бу эпостар нөҥүө Итиэнэ тэргинэн универсалияларбыт ат бу түүр омуктарыгар төһө баалларый эбэтэр бу универсалиялар уопсай аан дойдуга бары норуокка бартар баар универсалиялар ту? Тоҕо эрэ инникитигэр эрдэлээн өссө маннык көрдөхпүнэ бу универсалиялар аан дойду омуктарыгар бараларыгар бааллар диэн этиэхпин баҕарабын сөп диэн сэрэйэбин. Холобура, боростуойдук ылан эттэххэ ол Тува эпоһыгар аан дойду айыллыытын матыыбыгар кинилэр бу хайалара центр мира диэн сөп аан дойдуларын центра буолар хүнньэ буолар хэп бу хайаларын эмиэ эргиччи эргитэ сылдьаннар уустаан ураннаан хоһуйаллар ол эпостарыгар бу аан бастаан хайа кып-кыра бугорок буолан дьэ маннык улаатан тэнийэн улаатан сарбайан дьэ маннык улаатан истэҕин ахсын диэн маннык ойуулууллар сөп олоҥхолоругар була кинилэр эпостарыгар сөп ити буоллаҕына универсалия быһыытынан холобура ити олоҥхоҕо эмиэ наһаа үчүгэйдик биһиэхэ булуна олох олоҥхо хаамай хайдыбыт чыпчаалынан олох үчүгэйдик бэриллэ сылдьар холобура да ити универсалия онтон буллаҕына маннык ылан көрдөххө холобура боростуойдук эмиэ ол же точнай наукаларбар тиийдэхпинэ да холобура киһи ДНК структурата эмиэ оннук же пирамидальнай конус курдук маннык эргийэр. Холобура конус быһыытын маннык оҥорон баран макетта ол онно икки проволоканы маннык эрийэн баран төрдүттэн маннык эрийдэххэ кини булана ол оннук ДНК структуратын курдук эмиэ маннык хамсаан барар ол пирамидабыт. Хэп ити олоҥхоҕо баар туохпут конус быһыытынан сеп. Эбэтэр булана ол же пирамидальный конструкция холоро бу экономикаҕа даҕаны обществоҕа даҕаны холобура социальнай эйгэҕэ дьиэ кэргэн структурата бу аҕа баһылык холобура кэргэнэ оҕолоро да хиэннэрэ бу маннык түһэн барар дии холобура ханнык паара тэрилтэҕэ эмиэ халайааччы турар онтон халайааччы аннынан маннык структура кэлэр маннык общество барыта оннук тутуллаахчы уопсайынан экономическай ити медицинаҕа даҕаны көстөр да холобура ити социальнай да эйгэҕэ ити ити мадьыал баар да итинник көстөр мадьыаллар ити архетипическай символ быһыытынан холобура мин геометрическай символ быһыытынан көрөбүн уонна ол же символ холобура ити солнечная система хамсааһыныгар көстөр. Ол же символын холобура улахан эттиктэр именно макромир диибит холобура да. Солнечная система галактика таһымыгар көстөр, вселенной таһымыгар көстөр да, барыта бэйэтин сүнньүн тула оннук эргийэр. Туох барыта айылҕа эргийэ турар. Эргиирэ хамсааһына суох олох суох диэнсэ. Онтон микроуровеньҥа холобура кваннар, атомнар эти мелкая частицалар туохтарыгар таһымнарыгар түстэххэ эмиэ оннук же структуралар тахсан кэлэллэр. Ол эбэтэр кини чахчы бу мадьыл омугуттан тутулуга суох бараларыгар баар диэн мин бигэрэллэхпин. Марианна Тимофеевна эн өссө мин билэрбинэн мин булан аахпыппынан Аал Лук мас туһунан ыстатыйалаах этиҥ эп онно эмиэ үчүгэй бааһынаан этэҕин онно бу Аал Лук мас эмиэ бар омукка бар норуокка барытыгар баар архетипическай символ образ быһыытынан сылдьар диэн дьэ ити биир истээччилэрбит эрэ эмиэ сырдатар этэ Аал Лук мас туһунан эн туох анааларга туох түмүктэргэ кэллиҥ Аал Лук мас туһунан мин аан бастаан ити баарын эппитим курдук Акулина Серафимовна Попова кинигэтигэр аахпытым. Уонна олус таттаран тураммын интириэһиргээммин, наһаа соһуйаммын аан бастаан аахпытым. Онтон туох эрэ уһуктубутун курдук бу харахпар ойууланан көстүбүтэ. Бу Аал Лук мас кини этэринэн буоллаҕына биһи сирбит планетабыт бэйэтин сүнньүн тула эргийэр геомагнитнай полета диир хонуута диир сөп. Ол эбэтэр буоллаҕына аал лук мас үөһэ өттө били маннык олоҥхоҕо этирэнэн этиллэринэн үрүҥ айыы тойоҥҥо били маннык туох буолар дьи кини бастыҥ көхөтө буолар дьи ол онно били баран иһэн кэбис кыһырыахтара диэн били төттөрү маннык аллараа түһэр диэн дьи ойууланар дьи онтон аллараа Арсан Дуолайга түһэн баран эмиэ силиһэ хаамай түгэх силиһэ эмиэ үөһэ кыратык ханарыйан тахсар бу маны буолана Акулина Серафимовна быһаарарынан бу сир планета геомагнитнай полета били бэйэтин сүнньүн тула эргиэригэр хотугу полюстан тахсан соҕуруу полюска киирэр полетын быһыыта ити олоҥхоонньук ойууланар диир Итинник ылан көрдөххө була холобура туох барыта хамсыы турар диэтим дии айылҕаҕа, космоска эмиэ. Аха, оччоҕуна буолана биһиэхэ ити оскуолаҕа үөрэтэр макеппыт, мин бэйэм астрономия учууталын үөрэнэ үлэлиир таҕам дии. Күн маннык биир сиргэ турар уонна кини тула били маннык тоҕус планеталар эргийэллэр диэн көрдөрөллөр сөп. Маннык бэйэлэрин орбиталарынан. Дьиҥинэ буоллана ити турар эрэ. Нуучалыы эттэххэ положение статическое диэн сөп. Статикаҕа көрдөрөллөр. Онтон киэҥ космоска тахсан харкытыгар ойуулаан көрдөххүтүнэ, кинини хамсатан киирэн бардахха, күнүҥ хаһан даҕаны биир точка кистээн эргийбэт по солнечная система эмиэ күнүҥ баран иһэр кини кэнниттэн планеталар бэйэлэрин орбиталарынан маннык эргийэ эргийэ эмиэ эккирэтэн баран иһэллэр һэ ол эккирэтэн баран иһэллэрин көрүн эрэ ол сүнньү тула бу сүнньү буоллаҕа дии ол аал луук маһын ойуута таххан кэлэр конус быһыыта онтон бу солнечная система буоллаҕына галактика һыантырын тула эргийэр Эргиирэ суох, айылҕа туох да суох. Ол эргиэригэр эмиэ ити же хамсааһыннар эмиэ хатыланаллар. Маннык матрешка курдук. Барыта вселенная иһигэр бу галактика миллиардынан галактикалар буллахтара дии. Это биһи биир галактиканы көрөбүт. Ол галактика иһигэр холоро солнечная система, ол солнечная системаны иһигэр бэйэҥ сириҥ планета Земля, ол иһигэр холобура киһи, киһи иһигэр бу уже микро микроуровень да холобура уровень микрочастиц ол барыта матрешка курдук маннык бэйэ-бэйэтигэр киирэн бар хатылыллар бэйэ-бэйэлэрин Дьэнтириэһинэй Итиннэ барытыгар ити аал луук мас барытыгар көстөр. Ол мин бэйэм били эбэм биэрбитим диэн бэйэм өссө Акулина Серафимовна толкуйдарын халҕаан биэрбитим диэн инни көстөр. Холобура кини ол сиринниктиир Инник диэн эти солнечная система хамсааһынын оннук диэн көрөбүн, онтон галактика, онтон бу вселенная эмиэ оннук хамсыыр эбит диэн. Онтон бу олоҥхоҕо өссө бу ааллук мастаһынан ордук дьиибэргии уонна ордук һөҕө көрөр обраһыҥ символын тугуй? Оттон бу соторутааҕыта научный диалог диэн сурунаалга бу кытынча хүрбү биир сыллаахха үрүҥ айыы тойон обраһын былыргы ити архаическай текстарга олоҕураммын чинчийбитим. Ол онно наһаа үчүгэйдик ити образцы народной литературы якутов Пекарскайдаах, ити Худяковтаах иһин хаҕалартан ити олох урукку олоҥхолор. Аха итинтэн ити тиэкистэри ырытаммын көрбүтүм. Онно буоллаҕына. Үрүҥ айыы тойон обраһынан теория света наһаа үчүгэй тахсан кэлбитэ. Закон дисперсии света. Нучалыыта хэп физика өттүттэн эттэххэ. Оттон корпускулярно-волновая теория света диэн физика өттүттэн эттэххэ, бу холобура үрүҥ айыы тойон, простойдук эттэххэ, үрүҥ айыы тойон аҕыс кыталык кыыстаах тоҕус туруйа уоллаах. Дьэ тоҕо аҕыс уонна тоҕо тоҕус. Это аҕыс тоҕус иннэ сакральный хыпралар бааллар се. Аҕыс кыталык кыыстаах тоҕус туруйа уоллаах дэнэрсе. Биһи булана чэ итиннэ наһаа ымпыгар-чымпыгар киирбэккэ бу бинаризм өттүнэн көрөбүт. Бу мужское женское диэн бу фундаментальный туох өйдөбүл сылдьарсе. Бу бинарный утарыта турар өйдөбүллэр диэн сеп. Бу бинарный өйдөбүл буоллаҕына теория света диэҥҥэ холобура саха уруккаттан ити чинчийээччилэр ити урукку туохтары көрдөххө записьтары көрдөххө холобура олоҥхо эрэ буолбатах Трещанскайдаахха барыларыгар баар сөп туох чен күн курдук өйдүүллэр бу үрүҥ айыы тойону диэн суруйаллар күн курдук өйдүүллэр диэн сөп куруппа ойууҥҥа эмиэ наһаа үчүгэйдик ыйылла сылдьар кини күн диэн Үрүҥ айыы тойон диэн һэ. Оччоҕуна буолана күн буоллаҕына ити физика өттүттэн көрдөххө одновременно луч света, нуучалыы этиэм, луч света одновременно является и волной, и корпускулой, то есть частицей диэн. Ол ата бу бинарный өйдөбүл төрүкү күн уотун айылҕатыгар киирэ сылдьар. Олоҥхоҕо буллаҕына бу мужское и женское диэн бу бинарная оппозиция быһыытынан киирэ сылдьар диэн көрөбүн сөп. Холобура буллаҕына аны олоҥхоҕо буллаҕына туох ээ ити аны луч света да диэтим дии ити буоллаҕына ити уопсайынан не только теория света но и цвет диэн өйдөбүл һэ ол ата буллаҕына били дьүһүннэр Аха, ити туохтарынан ууран көрдөххө, спектральный анализ быһыытынан ууран көрдөххө, ити дьүһүннэр хайдах төрөөн тахсыбыттарын кытта, чыһылаларын кытта бу олоҥхоҕо баар оҕолорун эмиэ чыһылаларын кытта эҥин тэҥнээн көрүөххэ сөп. Холобура, олоҥхоҕо этиллэр, ол былыргы олоҥхолорго да, үрүҥ айыы тойон оҕолордоох эрэ буолбатах, күнүс сэһиэннэрдээх. Кииннэрдээх олоҥхо тугунан ис хоһоонунан сөп. Оччоҕуна буоллаҕына бу дьүһүннэр була өссө төрөтөр иккис дьүһүннэр бааллар диэн һэ. Олору итинник интириэһинэй параллеллэр оҥоруохха сөп. Чыһылатын да өттүттэн көрөн эмиэ ырытыахха сөп итини. Марьяна Тимофеевна той биһиги көрөөччүлэрбитин, истээччилэрбитин толкуйга түһэрдиҥ аҕай быһыылаах. Дьэ туох туһунан кэпсэттэххэ. Эһиги үнстүүкүтүгэрэн коллегаларыҥ Олоҥхо тылын өһүн, олоҥхо синтаксическай тутулугун эҥин чинчийэллэр. Онуттан бу синтаксическай тутулугар тылы көрөһүгэр сыһыаран эттэххэ эн мадьыалларыҥ эмиэ хайдах эрэ көстөллөр дуо уонна бу эн бу этии тутулун бу строкаларын эҥин чинчийэргэр болҕомтоҕолоҕун дуо эбэтэр түгэх этэр санаатын эрэ били семантикатын, семиотикатын эрэ болҕомтоҕо онон үлэлиигин дуо? Мин үксүн оннук. Аха. Олоҥхону араас өттүттэн көрөн чинчийиэххэ сөп. Олус кини далааһыннаах дириҥ байҕал буоллаа дии этэргэ дылы түгэҕин хаһан да булбаккын сөп. Онон буоллаҕына чинчийэр бэйэн хайысхаҕын чопчу талаҥҥын ол эрэ өттүттэн көрөр буоллаҕын дии. Мин булана ити эн этэриҥ курдук символларын кодтарын, эпическай формулалары холобура код курдук көрөн ырытыахпын сөп. Эпическай формулалары бэйэт синтаксическай тутуллаах буоллахтара дии анаан бэриллэллэр. Аха, ону ити өттүгэр улаханнык болҕомтобун чиэһинэ урбаппын. Холобура мен ити семантикатын өттүгэр, ол ата ис өйдөбүлүн өттүгэр туохпун болҕомтобун уураммын ырытабын. Онтон семантиката биллэн туран структуратын кытта ситтиһээджэр. Ити өйдөбүллэр олус чугастар. Ол иһин буолан эти диссертациям темата эмиэ эпическая модель мира олонхо структура и семантика диэн. Ону ол структуратын кытта семантиката иккиэн тэҥҥэ тахсаллар. Үт өттүгэр болҕомтобун уурабын. Онуттан бу эн диссертациян көмүскээбиккэр дьон отзывын даҕаны биһиги аахпыппыт исти даҕаны отой һөҕө махтайа дьэ отой таһыччы уонна дьоһун үлэ оҥоһулунна диэн хайгаабыттарын оттон бу түүр-монгол эйгэлээхтэргэ бу түүр-монгол норуоттарыгар уонна даҕаны атын норуоттарга бу тугу эпоһы чуолаан фольклор айымньытын чинчийэргэ научно-естественнай ньыманы чинчийэн көрүүлэр бааллар этэ дуо? Төһө бааллары ону төһө эбэтэр эн үлэҥ бу соһуччу уонна бастакы үлэ инни хайысхалаах баар. Бастакы буолбатах. Бааллар бааллар диэн этиэххэ наада. Биирдиилээн бааллар хэп, омуктарга бараларыгар бааллар. Ол гама кини бытааннык киирэр. Бытааннык киирэр. Бу хаҥа хайдан эрэр. Хаҥа хайдан эрэр диэхпин хайда эрэ тылым эмиэ да тахсыбат. Тоҕо диэтэххэ этэбин диэти идеология өттө мэһэйдээн бэйэтин кэмигэр хайдыбакка хаалбыт. Кини баар. Проб да үлэлэригэр наһаа чаҕылхайдык көстөр. Проб холобура кини хаҥа ньыматын фольклористикаҕа киллэрэригэр Гёте үлэлэригэр олоҕурбута. Ботаникаҕа туттуллубут естественнай билим ньыматын туттубута. Уонна кини ол иһин үлэтэ морфология диэн. Бу морфология диэн термин ботаникаттан кэлбит. Ботаникаттан кэлбит. Да, морфология волшебной сказки диэн. Ол же тулхадыйбат тутулун, тулхадыйбат сүнньүн булаһатыыр. Уонна ол сүнньүн кини бу именно персонажтар быһыыларыгар, действияларыгар нууччалыы эттэххэ булар ди функциональнай уратыларыгар диэн булар. Оччонотон бу наука конвергентнай буоллаҕына тибиэбиэтир эбэн хабан өтөн киирэн үөрэтиллэр буоллаҕын ордук чалхай түмүктэргэ аҕалыан сөп. Биллэн турар, биллэн турар улахан түмүктэргэ аҕалыан сөп. Манна мин биир наһаа сөбүлүүр эмиэ киһилээхпин. Бу Лев Гумилев ньымата бар. Кини булана маннык диэн этэр. Эн бу биир кыһалҕа ол эбэтэр нуучалыы научнай проблема диэн буолар буолла дии. Научнай проблема иһигэр холборо бу лабиринт курдук. Наһаа элбэх вариативность иһигэр сылдьаҕын уонна ол сүнньүн көддьүү сатыыгын. Ол гынан баран ол иһигэр олорон эрэ эн кыайан булбаккын диэн. Хэп бу кыһалҕаны эн быһаарыаххын баҕарар буоллаххына эн бу кыһалҕа үрдүнэн үөһэ тахсан биэриэхтээххин уонна кини ньыматын туох диэн быһаарар үчүгэй с высоты птичьего полета диир уонна дьэ ол с птичьего полета көрөн кууһан олорон эрэ ханан тахсар хайаҕастара баалларын көрөн дьэ бу кыһалҕаны эн бу лабиринтан тахсаҕын бу кыһалҕаны быһаараҕын диэн Сөп. Ол ата опять-таки ити туохпутугар тиийэн кэллибит. Ити конвергенциябытыгар. Арыый да киэҥник көрөн холобура бу точнай наукалар уонна бу гуманитарнай наукалар бары биири кэпсииллэр, биир хүннү тула эргийэллэр диэн, биир кырдьыгы кэпсииллэр диэн. Итиннэ американскай учуонай эппитэ баар ээ, наһаа үчүгэй этиилээх. Кини маннык диэн ити билигин төбөбөр кэлбэт аата. Туох диэн эппитэ. Биһиги учуонайдар диэн һэ, гуманитарийдарыттан точнай наукалар диэн арахсыбакка эрэбит биир вокруг одной истины диэн. Мы ищем одну истину диирсэ. Биир дьиҥ тула. Биир дьиҥ чахчыны көрдүүбүт диэн. Ону араас ньымаларынан араас өттүттэн көрөн чинчийэбит көрдүүбүт диэн. Ол гынан баран кинилэр биири көдьүүр буоллахтарына, тоҕо очоҕуна ол точнай наука этэрэ кырдьык уонна бу гуманитарнай наука өттө этэрэ кырдьык уонна биир кырдьыгы биир тылынан кэпсэтэн биир терминология булуллан ити уже философия конечно кыһалҕата биир терминология уһуоҕа бэйэ-бэйэни өйдөспөт итинник кыһалҕалар баалларын биһи бары бэккэ диэн билэбит. Ол гынан баран чахчы ити инвариантнай өттүттэн ылан көрдөххө общенаучная картина мира диэни билигин философтар наһаа элбэхтэ суруйаллар да ити хартыынаҕа тахсарга биллэн турар точнай наукалар уонна гуманитарнай наукалар бэйэ-бэйэлэрин өтүһэн киирэн биир өйдөбүллэри үөскэтэ таарыктаахтар. Дьэ бэрт баҕайы санаан эттиҥ Марьяна Тимофеевна. Оттон биһигини истэр дьон ордук наукаҕа баҕалаах, тыыппалаах устудьуон аймаах баҕар оскуоланнээччилэрэ баҕар тугу эрэ хаҥаһанааны хаҥа хаҕахтара арыйарга онон идиэйэнэн кэпсээҥиттэн ылбыт буолуохтаахтар. Онон диэн тураммын биһиги биэриибитин түмүктүөҕүҥ. Онуттан Марьяна Тимофеевна биһигини истэр уонна көрөр дьоҥҥо тугу этиэҥ этэй түмүк тыл быһыытынан? Түмүк тыл быһыытынан. Онтон эдэр ыччакка чуолаан этиэм этэ. Наһаа умсулҕаннаах, наһаа интэриэһинэй эйгэ бу наука диэн. Эдэр ыччат билигин наукаҕа сыстар. Уопсайынан инникитигэр мин санаабар саха саха оҕолоро наһаа улахан потенциаллаахтар нууччалыы эттэххэ кинилэргэ ис кыах баар. Ол иһин бу өттүгэр биһиэхэ кырдьык чинчийээччилэр тиийбэттэр. Онон мин оҕолору дьоһуннаах хардыы оҥорон бу наукаҕа кэлэллэригэр наһаа күүскэ баҕарабын. Аха. Отон наада булан көмөлөһүөхпүн дөһөп ититтигэр холобура хиэтэн киллэрэргэ бастаан ыйан кэрдэн биэрэргэ да хайаан даҕаны иннэ көмө наада булааччы диэн бэйэм эппинэн хаамынан билбит суолум. Ол иһин ититтигэр эмиэ көмөлөһүөххэ сөп. Мин эдэр ыччаты манна баһаалыста туоххутун болҕомтоҕутун уураҥҥыт, интириэһиргээҥҥит бу тиэмэлэргэ куттаммакка эрэ харса хабара суох киирэн үлэлэһэн, ылсыһан, чинчийэн барыаххытын наһаа баҕарабын. Биирдиилээн булбакка, биир киһи билэтэргэ ылы, биир киһи элбэҕи оҥорбот буоллаҕа дии. Элбэх киһи хайаан ыһылай маннык лаборатория курдук үлэлиирбит буоллар, чахчы интэриэһинэй туохтары таһаарыахпыт этэ. Дьэ, Марианна Тимофеевна бүгүн биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккар, үлэҥ-хамнаһыҥ уоннаттан көрүүлэриҥ туһунан кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр махтанабын. Онуттан эйиэхэ бэйэҕэр үлэҕэр-хамнаска ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги биэриибитин манан түмүктүүбүт. Биһини кытта бииргэ буолбуктар махтанабыт. Биэрибитигэр ыалдьыттаата Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээссийэлии университет Олоҥхо билим чинчийэр үнүстүүтүн билим үлэһитэ Марианна Тимофеевна сатанар. Көрөөччүлэрбитин уонна истээччилэрбитин хайаан даҕаны бу ааспыт сыл эһиэхэ этэҥҥэ ааспыта уонна таһаарыылаахтык ааспыта буолуо диэн эрэнэн тураммыт кэлэр сылга барыга бары табыллыыны баҕарабыт оннуттан чэгиэн буолуҥ. Этэҥҥэ буолуҥ сахам дьоно аныгы сылга көрсүөххэ диэри.